Wel, o'n i eisiau rwyron yw bod beth o'n i wedi geisio wneud dros y blynydde. Ac mewn ffaith, i'r rwyron mae wedi cael ei sgwennu, a dwi'n dweud hynny ar y dudalen gyntaf. A does gen i ddim fawr o syniad beth oedd yn had cu ochr yn had, oedd wedi mynd cyn i fi gael yng ngeni. O'n i'n gwybod bod yn had cu ochr yn mam, oedd ei bod yn gweithio dan ddeiar, oedd ei bod yn ffarmo. A oedd e dipyn o, drosglwyddo oedd e dipyn o'i hanes i fi. Ond o'n i eisiau iddyn nhw wybod, os oedd rhywun werth yno, beth oedd tad cu wedi geisio wneud. Oedd yn gyfell mawr iawn i mi, yn arbennig o glos at Harold Wilson. Ac na ffwrgyson i'r arian cyntaf i'r Eisteddfod, mewn rawn i'r haiad yn Penderfynach, Devil's Bridge, a gofyn i Harold ar ddiwedd y daith rownd cyfan. Lle ni gael arian i'r Eisteddfod. A dwi'n dweud hynny yn y llyfr, ond ni'n glos iawn dydyn gilydd. Dim ond cwt bach wedi ni, ond oedd e'n ddyn mawr, hyn, ond oedd fe noddodd fi mewn ffaith. A fi'n credu mae fe yw tad datganoli yng Nghymru. Oedd e'n dorgalonus. Ond i'w blaen yn amser, o'n i wedi paratoi'r ffordd. Oedd ymlaen yn chanedig, ac oedd y geia yn drychinebus, y Winter of Discontent. Oedd yna gyrff mewn capel yn Casnewydd eisiau claddu, oedd streic. Oedd yna rwbish o flaen yn ffarmeri yr ysbyty yng Nghaerdydd. Oedd yn gyfnod trychinebus. Allen ni beth o fod mwy am y blogedd. Ond y bair yna un, nes i ni neu rhagor, ni wedi paratoi'r ffordd. Mewn 5 mlynedd, oedd pethau falle chydig am wahanol. Ond ar ôl 19 mlynedd, fe aeddfedodd Cymru yn ei barn. Beth o'n i ddim yn deall, o'n i'n deall, ond yn gweud yn Caerdydd, sef cynulliad yn cael ei redeg efo gogleddwyr, Cymraeg, yr haith. Ac o'n yn gweud yn y gogledd, bod yn cael ei redeg efo cyngor Sir Morgannwg, writ large o'r petai. A rhwng y ddau, oedd y gymryd y gelwydd yn cael ei ddweud. Fe gollon ni, a dwi'n dal i ddyfaru nes i wedi gwneud mwy, ond nes i gymryd ag y gallen ni yn gorfforol. Ond o'n i'r flaen yn amser. A felly, pan ges i'r gwahoddiad i fynd i'r Eisteddfod cyntaf o'r cynulliad a cael ei agor gan y Frenhines yn 1999, oedd hwnna yn dod â'r syniad, y weledigaeth gyntaf, hanner 100 mlynedd bron hynt, oedd y cyfan yn cael ei gwireddu, ac i mi oedd e'n un o'r diwrnodau mwyaf yn y mywyd i. Wy'n gweithio chydig mwy dirgel na rhai o'n gyfoedion. Ond am 5 mlynedd, fe sy'n brwydro gyda pob ysgrifennydd cartre, oedd ar cyfrifoldeb pryd hynny, a cyd wedi dogio yn o'ch trysorlus. Ac oedd e'n amser anodd, amser y crisis cyntaf IMF. A mae'r ffigurau yn dangos nawr gymaint o doriadau oedd i oddef yn y swyddfa'n gyffredinol. Oedd ar amseriad yn wael, ond am 5 mlynedd fy frwydres i efo neb agos i feirniadu. Oherwydd bod fi ddim yn llwyddo. Ond am 5 mlynedd fe frwydrwyd ac yn wythnosau ola y Llywodraeth yn 79, oedd yng nghyfell Anwyl Merlin Rhys yn gallu dod â mesur gerbron tir cyffredin i sicrhau fod yr hawl gyfreithiol gyda ni i godi'r transmitters, a dim hawl cyn ni dargymynwyd hynny mewn cwbl o wythnosau cyn hynny. Ond o fewn bythefnos neu 2 i ddiwedd y Senedd, fe oedd y ffordd wedi cael ei pharatoi, ac yna roedd ei blaid arall oedd yn dilyn fi, diolch iddynt, a i sicrhau bod ni'n gwireddu y breuddwyd. Ond yn 5 mlynedd, fe sy'n frwydro, a mewn ffaith, cyn i'r gwaith cael ei wneud ymchwiliad dros S4C, ond i wedi cuddio'r cyfan o'n meddwl. O'n i'm yn cofio dim amdano fe. Ond gath y gwaith ei wneud gan ymchwiliwr, ac oedd pob llythyr yn y Public Record Office yn Kew, ac dath y cyfan yn ôl i mi wedyn. Pwy mor ddigalon oedd i brwydro ar faes arall a methu ennill. Fe gwedodd Joe Grimond unwaith arweinyddion y Chyddfredwyr, o'ch chi'n mynd o olwg sŵn y gynnau mawr, chi'n gwybod, mae'r gynnau mawr yn nir gyffredin. Ond oedd yr amser yn eiddfed, oedd yr oedran ni'n dweud na ddylen ni ddim aros, nes bod yn gofyn pryd o'n i'n mynd. Ond i wedi bod yn aelod seneddol Aberafan dros
bron 42 blynydde. Oedd yr amser yn dod i roed lan. Ac dwi ddim wedi dyfaru, oedd yn bryd. Wel, be wy'n falch ohono, bod y syniad weledigaeth o ddatganoli, ac oedd neb yn siarad am ddatganoli pan o'n i'n ddyn ifanc, cofiwch. Gair wedi fathu degawdau yn diweddarach oedd e. Ond beth o'n i am ffindio rhyw ffordd, ac o'n i'n sicr ffordd i wneud e. Sicrhau bod llywodraeth yn dod yn agosach at Iwerin, at bobl Cymru. A dyna nawr, os oes rhywbeth o'i le, maen nhw'n methu beio, wel, dim bastad, San Steffan, maen nhw'n beio Caerdydd. A dyna beth o'n i eisiau gwneud. Mewn democrataidd, chi byth yn plesio pawb. A mae lawer gwell gen i bod bobl wedi cael eu hethol gan ynghyd Gymru yn rheoli gymaint ag y medrwn ni. A ni'n mynd i diwedd y daith eto. I sicrhau bod gymaint o awdurdod a phosibl yng Nghaerdydd.